Tovar, me, lang, lo kacharli ahem lapen keso kachelang ahem haihui anke sorkar aphansi rat atum chiki nangkok lapen sorkar atum penta lahai asai ke keklem pon nangvekji arpu do binonglo. Lapuson thakthaksi lakha 108 Bokajan LA constituency angkang Dillai pen Sarihajan mate non kachethang ke Hanjanglangso DDS Road kedamtang chiklo jon 78 mate ningkan isi plengkai anlo. Labangso kacheleng atovar kaheno pen vakphrot anpinlo. Bonsitame labangso atovar ave kirui kasalok ponji aphan sai kedengji aphan thang kethek ponlong avelang. Laso ajok ke-ongdung kaike ajonerlo kacheleng arat atum tovar kaheno pen kacheleng sungkrunglo pusi birta longpon. Athe labangso atovar 2018 pen non 2024 an ningkan 6 angbong maintenance avepin tovar kevak kaselam ave, sand gravel haihui anta ke-orpon ave, akimi kaselam ponji alam ke heloving lang tahai. Lasi lahai kelang chari pon nangji arpu kedovek atum lake Sarihajan PWD Roads Division atumsi dolo. Bonsitame non ke arpu do penta asai cheklem vangve asonsi thek ponlong. Tovar ke angton pen amatsi hingno thailo sitame jetsemet pet jongdam sinang Hanjanglangso Stadium adung, Dimrolangso, Lakhijan Tiniali, Koligaon Sericulture adung, Pri-ang Adong School adung, Hidipi Saint Thomas School adung, Moiso Kiling along, Hidipi Bazar, Hidipi Hospital adung, Dillai High School adung, Dillai Mini Stadium adung, haihui adim along ke kaheno rat thekphronglo. Lasi kethe keding Bokajan MLA, local MAC, Karbi Anglong Autonomous Council PWD lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen anparta kacharibom sorkar along kacherapdun kedo VDC atum lahai rat atum akesung alam ardi pipon raprapjin pen labangso Dillai Sarihajan PWD atovar selam pipon asonte mesenji pu alam ta longpon. Athe aphrang ke Hanjanglangso pen Diphu kedam ghonta 1 ansi apor nangchot sita non ke Diphu kepaleji aphan ghonta 2 an apor nangkok titilo. Lasi kacharibom Parivartan sorkar atum saideng ponra rat kedam kevang kacheleng mesenji aphan matha pon asonte mesenji pusi birta nangpale. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.